Le doy los buenos días con esta imagen. Se preguntarán qué está haciendo una llanta de tráiler tirada en este bello lugar. La respuesta es muy sencilla. Me he encontrado unos 4 camiones de 18 horas por estos lugares. Y todos tienen lo mismo, cargados de madera. Ya sabrán de quién le pertenece esta llanta.